Nyanyian Kemerdekaan, karya Ahmadun Yosi Hervanda. Hanya kau yang kupilih, kemerdekaan. Di antara pahit manisnya isi dunia. Akankah kau biarkan aku duduk berduka, memandang saudaraku, bunda pertiwiku, dipasung orang asing itu? Mulutnya yang keluh, tak mampu lagi menyebut namamu. Berabad-abad aku terlelap, bagai laut kehilangan ombak. Atau burung-burung yang semula bebas di hutannya, digiring ke sangkar-sangkar, tak lagi bebas mengucapkan kicaunya. Berikan suaramu, kemerdekaan. Darah dan degup jantungmu, hanya kau yang kupilih di antara pahit manisnya isi dunia. Orang asing itu berabad-abad memujamu di negerinya. Sementara di negeriku, ia berikan belenggu-belenggu. Maka bangkitlah Sutomo, bangkitlah Wahidin Sudirahusodo, bangkitlah Ki Hajar Dewantoro, bangkitlah semua dada yang terluka. Bergenggam tanganlah dengan saudaramu, eratkan genggaman itu atas namaku. Kekuatanku akan memancar dari genggaman itu. Suaramu sayup di udara, membangunkanku dari mimpi siang yang celaka. Hanya kau yang kupilih di antara pahit manisnya isi dunia. Berikan degup jantungmu, otot-otot dan derap langkahmu, biar ku terjang pintu-pintu terkunci itu atau mendobraknya atas namamu. Terlalu pengap udara yang tak bertiup dari rahimmu, kemerdekaan. Jantungku hampir tumpas karena racunnya. Hanya kau yang kupilih di antara pahit manisnya isi dunia. Matahari yang kita tunggu, akankah bersinar juga di langit kita? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.